chini sengkrak eba hani bagwi choba khainai sir takhuk David Murasing, bo tini Dosram Madhab Bari o sogwikha him botok himwi Delhi thana bagwi borok tini chaitok lai tongo je Delhi o tamni bagwi thana hwnkha hwnkhe je Tiprasarokni je birman jwngjal aborokno twiwi je Bharatni je government eba Pradhan Mantri bai malaina bagwi bo tabuk him botok himwi tongo, bini logi o bo kwbangma lukurok tongo tei o jaga o norok nugwi mankha na video footage o chini je MDC madam song bo tongbai o logi o kwbangma chubachunai bororok tongo. Hwnkhe phaidi o video no chwng nainai lainai tei norok uansak o video no norokni takhuk tei bukhuk song thani o share khlai rwdi. Aswkno hambai. Dosram Madhab Bari sokpaikha tei kha chini EM madam bo phai sokpaikha, chwngno kisa loge rwna bagwi bini khok twi khok sir. Ang belai kheno hambai maya phaio chini borok nang ni chairman chini takhuk David Murasing no. Tini ha bai dophani bo panda o Tripura rajyo ni Delhi jora Tiprasani accord, Tiprasani thinangni bo panda bung step lamo. Bo keha Tiprasani bisingo khoda first time Tripura ni itihas o keha jati ni bo panda o step lamo. David Murasing ni bo step bono first time wngnai ang asa khe o. Ami ang bini good health, success wngthok ni ang prarthana khe o. Bini bisingtwi, bini haklok twi joto Maharaj ni asirwad bai, Maharaj ni twi rwkmung bai, Tiprasarok udar wngnai ang asa khe o. Ami ang brother David no, bo kaham khe Delhi o kaham khe soi mai thok brother. God bless you. Thank you, thank you. Chini 100% ni saka support tongnai. Thank you. Nwng discourage tangdi. Thank you. God bless you. Thank you, thank you. Okay.